Happy birthday, tatay. I love you. I wish you all the best. Sana mag-ingat ka lagi. Huwag kayong mag-aaway ni Mami. Uwi ka na po. Gusto na namin kita makita. I love you. Mama, chup-chup. Mama, chup-chup. Tatay, happy birthday. Love you. Kuya Frank, happy birthday! Kamusta na? Pasalubong ka. Yun lang. Basta ingat lagi. Ngayon malaki ka na, di malaki na rin yung sa'yo. Ingatan mo yan nalang asset mo. Bruno ka. Basta, small size. 6 inches ang aking feet. Ingat. Love you. Mwa, chup, chup, mwa. Ano yung mama chup-chup? Papa, chup, chup. Si Misha, tatawa ako. Happy birthday. Game na. Happy birthday. Happy birthday. Wala akong masabi. Bukod sa mama, chup-chup. Bukod sa mama, chup-chup. Yung soju. Sa soju. Baka mabingi. Sa package mo. Salamat. Alam namin hindi mo kami bibiguin. Happy birthday. Sana marami pang birthday. Sana marami pong puso kasi ngayon dito sa Bambang kung sino may birthday siya nagre-regalo. Oo nga, tsaka yung painom magpapainom ka diba sa birthday mo, kaya magpadala ka na kay Catherine. Oo, diba? Okay. Teka lang. Wait. Hindi ko alam kung saan ako mag-umpisa. Oh, may ganun pa. Hi, Papa Frank. Happy birthday. More birthdays to come. At tsaka ano pa ba? Malaki ka na. Alam mo na yung tama at mali. Malaki na rin sa'yo. May malaking Katri ka na din. Pakatino ka na. Tsaka si Katri matino na yan. Payos ka. Ano pa ba? Wala na. Wala ka nang mahihiling pa sa mundo. May cute kang Marga. Basta yung package daw. Sabi niya naman tsaka ni Papa Jun. Huwag mo daw kakalimutan. Yun lang. Happy birthday uli. Love you, Mama. Naka-video na ba yan? 3. Hi, Frank. Large. Wala akong makita. Large yung t-shirt ko, ha? Happy birthday muna. Ay, birthday ba? Birthday mo pala. Birthday. Oh, happy birthday, Frank. Magpainom ka, ha? Sa linggo. Sa linggo. Linggo ba? Linggo. Ah, sige. Tsaka yung t-shirt ko, large. Tsaka 43 yung sapatos ko, ha? Sige na. Kita tayo. Happy birthday. Bye-bye. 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 Ikaw. Sige. Ikaw. Ano? Ano na ako? Birthday. Happy birthday. Shy type. Ikaw. Ayoko na. Dali na. Mahal ang talent pininang. Oo, wala ako pagkain dito. Uy, okay, mamaya. Happy birthday, Frank. Ayun. Sana, okay kayo dyan. Okay kayo ni Katri lagi. Tama na yung, May ganun? Oo. May ganun factor, di ba? Basta lang. Keep striving for the best, Frank. For Katri and Marga and the whole family. Love you. Painom ka sa linggo. Mwa-mwa. Chup-chup. Mwa-mwa-mwa. Okay na. Ano yan? Happy birthday to you. 생일 축하합니다. Happy birthday to you. Go. Ano sabihin ko? Frank! Happy birthday, chup-chup. Yan tawa ni Marga, oh. Mama, chup-chup. Frank! Oh, Lapit ka na ka mumuwi. malapit na umuwi. Tsaka na blowout. Saka na blowout sa linggo na. Ang blowout. Oh, happy birthday. Happy birthday, chup-chup. Ayan! Frank, happy birthday, medyo. 31! 8! Ikaw, Tita Beth! Bate! Happy birthday!
XL! XL! Ninang! Happy birthday, Frank! Hi! Oh. Large! Happy birthday! Kuya Ariel! Happy birthday! Ano? Ah! Happy birthday! Happy birthday! Say Daddy, happy birthday. Happy birthday, Daddy! Ali! Ay, happy birthday. Sabi mo, Daddy, happy birthday, Daddy. I love you. Sana mag-ingat ka dyan. Blow out, ha? Huwag kakalimutan, Tata. I love you, Mama. Chup-chup. Happy birthday, Daddy. Wish you all the best. Miss na miss ka na namin. Sana makauwi ka na, Daddy. Mwah, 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 mwah. Sabi mo, happy birthday, Daddy. Dali. Happy birthday, Daddy. Gusto ko nang makita ni Perncin. Uwi ka na, Daddy. Say, dali. Daddy, Daddy. Happy birthday. Mwah.